What a festival the Pan nes i weld yr adeilad gynta, o'i gymharu â'r coleg eraill dwi wedi bod yn ddyn, mae'n enfawr. Mae yna waw mawr pan chi'n mynd mewn. Roedd e'n anhygoel i weld y grŵp cyntaf o fyfyrwyr yn cerdded mewn drwy drysau ym mis Medi. O'n nhw'n cymryd lluniau o'r adeilad ac yn textio eu ffrindiau. Dwi'n meddwl bod coleg newydd fel hwn yn well achos un mae'n edrych yn neis. A os pethau yn edrych yn neis, mae pobl yn eisiau dod yma pob dydd. A nhw'n eisiau gwneud yng ngwaith, nhw'n eisiau i astudio yma. Dwi'n credu'n gryf bod adeilad yn medru newid agwedd myfyrwyr. Dwi wedi sylwi bod na wahaniaeth yn y ffordd maen nhw'n ymhelau gilydd. Mae yna fwy o hunan hyder. Mae'r prif wahaniaeth wrth gwrs yn y dysgu ei hun. Mae gennym ni adnoddau gwych, cyfarpar gwych o'r safon ucha, sy'n beth arferchog i'r staff a'r myfyrwyr. Ond hefyd, mae awyrgylch yr adeilad yn hollol wahanol. Mae'n adeilad golau, dymunol, mae nifer o wagleoedd cymunedol sy'n hybu cymhelliad a brwdfrydedd y staff a'r myfyrwyr. Mae technoleg gwybodaeth yn bwysig iawn ac yn rhywbeth sy'n newid drwy'r amser. Mae Coleg Morgannwg wedi ymateb i hyn ac mae gennym gyfarpar gwych. Mae gan bob stafell smartboards ac rydyn ni gyd wedi cael ein hyfforddi i ddefnyddio rhain yn effeithiol. Mae hyn yn annog y myfyrwyr i'w defnyddio ac mewn canlyniad mae'r profiad dysgu yn un llawer mwy rhyngweithiol. Myfyrwyr yn meddwl bod e'n anhygoel yma. Maen nhw wrth i boddau gyda'r pensaernieth, cyfleusterau, mae gen nhw lyfrgell yma. Mae yna gym yma, lle i gael coffi, lle i gael bwyd. Mae pawb yn gwybod fod yn adeilad newydd, dyn nhw ddim eisiau ddifrodi fe, na rhoi graffiti arno fe. Mae buddsoddiad sydd wedi digwydd yma ar gyfer y myfyrwyr wedi creu cyfle iddyn nhw mewn busnesau lleol, sy'n beth da iawn. Y brif fantais o gael cyfleuster enfawr fel hyn yw bod gennych chi ddigonedd o opsiynau. Maen nhw'n rhedeg cyrsiau ychwanegol. Felly os oes diddordeb gennych chi, gallwch astudio animeiddio, cerddoriaeth, neu fynd i'r gampfa. Mae llwythi o bethau i'w gwneud yma. Mae'r amgylchedd nid yn unig yn ysgogi'r dysgwyr, ond hefyd y darlithwyr. Mae symud o Rydfelen, oedd angen cot o baint yn y marn i, fan hyn, wedi'n hysgogi ni o ran y dysgu a'r cyfleusterau sydd ar gael. Nid yn unig o fewn y dosbarth, ond y tu allan hefyd. Drwy agor yr adeilad yma, roeddwn ni'n gallu dod â'r llyfrgell gyhoeddus yma o ffynon taf. Am y tro cyntaf, mae grwpiau'r gymuned yn defnyddio'r adeilad. Mae'r gymuned leol wedi elwa cryn dipyn. Os ych chi'n edrych o gwmpas ardal y coleg, fe welwch chi fusnesau eraill yn buddsoddi ac yn ymledu, sy'n newyddion da ar gyfer dyfodol y gymuned. Mae gan yr adeilad foeler biomas, mae ganddo'r gallu gasglu dŵr glaw, mae gennym gelloedd fwlteig a tho gwyrdd hefyd. Roedd yr holl dechnoleg oedd ar gael i ni ar y pryd wedi cael ei ymgorffori yma. Dwi'n meddwl ddylai Llywodraeth Cymru yn sicr fuddsoddi mwy o arian mewn colegau fel hyn. Mae wedi bod yn llwyddiant. Mae mwy o bobl wedi dod nac oedden nhw'n disgwyl. Dwi'n caru'r lle. Mae profiad y dysgwyr wedi cael ei hebrwng mewn i'r unfed ganrif ar hugen. A dwi'n meddwl fod hwnna'n fynegiad pwysig. Nid yn unig i'r gymuned, ond i Gymru gyfan.